Hocam, geceleri neden öksürüyoruz? Çok güzel soru. Bunun iki tane sebebi var. Birincisi, gece bütün organlarınız uyurken melatonin hormonu salgılanır ve bu sayede bağışıklık sisteminiz canlanır. Yani uyku dönemi aslında bütün organların dinlendiği ama bağışıklık sisteminin çok yoğun çalıştığı bir dönemdir. O yüzden geceleri hastalığınızı daha çok hissedersiniz, vücudunuz hastalıkla mücadele ediyor. Öksürüğünüzün artması hem bu nedenledir, çünkü öksürük bir reflekstir, hem de yatay pozisyona geçmenizden dolayıdır. Çünkü yatay pozisyona geçince vücuttaki sekresyon, hastalıktan kaynaklanan salgılar da artar ve öksürüğünüz refleks olarak yatay pozisyonda akciğerlerinizin tıkanmaması için bu sıvıları dışarı atmaya çalışır. O yüzden geceleri öksürüğünüz de daha çok artar. Yani aslında uyku bağışıklık için şarttır.